Тамыр телеканалы һәр вакытагыса үҙенең тоғры тамашасылары өсөн бик ҡыҙыҡлы, файдалы проекттар уйлап сығара. Был юлы Бишек автономиялы коммерцияға ҡарамаған ойошмаһы Мәҙәни башланғыстар президент фонды менән берлектә Культ Ура исемле мәктәп студияларының селтәре старт алды. Бында республикабыҙҙың музыка, сәнғәт мәктәптәренең музыка колледжынан уҡыусылар ҡатнаша. Улар был шәп проектта СММ, телевидение, фото серҙәренә өйрәнәләр. Был проектта мин музыка колледжынан килде. Минем башка саҡырҙылар форумға. Шунда мин культура проектын һаҡланым. Мине алдылар, минем мәктәптән классташтарымды әҙерәк алдылар. Беҙҙең мәктәптән ҡыҙҙарҙы, малайҙы алдылар ҙа, беҙ ошонда килдек. Беҙ сюжет төшөрөргә өйрәндек. Фотоға төшөрҙөк, сюжеттар төшөрҙөк, һөйләштек. Хәҙер флейта дәресендә төшөрәм, мәктәптә төшөрәм, өйгә барғанда төшөрәм. Өйҙә йырлап, флейтала уйнап, фортепианола уйнап төшөрәм. Мин бик шатмын ошонда килгәнгә. Тәүҙә балалар Тамыр телеканалына килеп оҫталыҡ дәресе алдылар. Һуңынан 3 төркөмгә бүленеп, Тамыр режиссерҙары һәм мөхәррирҙәре ярҙамында сюжеттар, социаль селтәрҙәргә үҙенсәлекле видеолар, фотолар төшөрҙөләр. Монтаж эшләү серҙәрен дә үҙләштерҙеләр. Ә сюжеттары ҡыҙыҡлы булһын өсөн уҡыусылар Нестеров исемдәге Башҡорт дәүләт художество музейына, Милли йәштәр театрына, Хөсәйен Әхмәтов исемдәге Башҡорт дәүләт филармонияһына юлланды. Беҙ Зәйнәбишева исемдәге мәктәптән килдек. Тәүҙә беҙҙә онлайн курстар булды. Хәҙер мына Өфөгә килеп еттек. Беҙ йәштәр театрына килдек. Беҙ әле генә залда булғайныҡ. Унда артистларҙың репетицияһы булды. Беҙ уларҙы снимай иткәйнек. Һәр беҙ дә журналист сымаҡ йөрөйбөҙ. Афариндар, шулай уҡ Самира ла үҙенең тәьҫораттары менән бүлешеп үтте. Музыка колледжын уҡыйым. Минең уҡытыусым шунда ҡатнашырға әйтте. Был проектта өлөгөм ныҡ шат мин. Сөнки был музейда мин беренсе тапҡыр тоттом микрофонды, корреспондент булдым. Мин ныҡ шатмын. Сара аҙағында эштәрҙе дөйөм күрһәтеү ойошторолдо. Барлыҡ ҡатнашсыларға ла Культ Ура проектының интенсив тренингын үтеү тураһында исемле сертификаттар тапшырылды. Алда әле уларҙы тағы ла күп кенә ҡыҙыҡлы эштәр, мастер-кластар көтә. Практик дәрестәр апрель аҙағына тиклем дауам итәсәк. Ә сентябрҙа балалар һәм уларҙың остаздары ҙур фестивалдә йыйыласаҡ. Ә беҙ һеҙҙе, дуҫтар, был проект менән артабында таныштырып барырбыҙ. Наҙгөл Сәлихова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.